Yang manyom go nyakwari, wuon nyako poko wuone nor, chako na nyomo go dhako moro. Wuon ito onge dhako. Haze dugne benge masi. Mageran mo. Katek twen lwen Japolo kawuoni. Yasache kawuoni katek lwen. Katek lwen Japolo kawuoni. Hey Manukola, I was in Malawi. Then the president of Namibia called me. Send me. I need you again. Then there, okone odala time. Odagi koro yedi. Baba pesa nini le bunja. All the time. They obisa ni chodo. In koro in. Wala no nego ne. Angale poto wenye. We enjoy life. Life the current experience. Only the man made her life. Kuna kama nagela. Mara kwa sani kwa bene ada wonde la. Atako na tokutonika. Mano mana kato. No okodonji. Mano to oktimero. Ne kaka gweno no goko ko mi gweno lelo kaka tingis nyathine ne gweno manele mo nyathine ka no mo gweno. Grogo. Yes. Grogo. Yes. Biane ka. Iya go simoni ne nga. Kurede ro dikani. Dongana manaka, dongi mani go to negalo chep ni morokai. No ko wuyo ge credit en mano go bene na tiyo gi gine en mano go bene o pesa ne ngado. Kare gweno mani makuma mama go ko kan. Macha ni pokitero. Macha pokatero na tuwe. Tu pesa manyoro pokimiri. Baba dongana mimi achiele yao. Ya chel koro mi achel gweno mani achel grogo ni ngene bedga nyathi moro madhi ma gweno mani mi uso mi achel. Gweno mani ma winje. Mano be mano jugo. Mano be koro idwa time. Koro idwa ngado pesa chincha ni ngado pesa ne mia achel prebi. Nyoro mi achel. In pesa gi ngado kwa mandu pesa gweno mani. Ingi ka uso gweno gote. Ingi ka gweno mo kwa luso te. Bi gine bedka. Ini ngene ting ngoneni. To jama ma ja lo skul menyende. Ngel nyaka riembe mane dilo. Macha na kit kaka na goy. Poko na rinya. Tisi. Igede fo, ipa ga na fo mane paji. Okay fo baba. Ka we ni tuolo mondi gitani ngeno da wugu gudu, da de uso we noko. In ma we ni tuolo no. To koro mi chenja ne 150 nyoro meya. Dungi ka wuto gi yote. Gweno pesa di, bingi kata gweno madunga ka pesa. Home is sweet home. Home sweet home. Yatima grolo liko na. Yatima grolo liko kwa kana. Koringi. Koro ke donjo, magi penjo, ngato ka wuotho to ringo. Yawa. Ujo dongo machal ganade. Idonjo mani penjo ni nyathino ringo gango. Ngisi no ringo. Japolo. Okunya wuotho. Japolo. Ba idino kinyaga kamoti ibiro gabira gikwenya kibia gidondi. We chung sabi wo koda go tinyaro kano penyo okanya tingo gine tibi tingo kadgiro peny kucho. Ne itimo sakri. Kadgiro peny kucho. Igolo gud Japolo eloro gudu peny. Iwoda yini no gino chuodo. Awera kudi. Okange kisrende ma ingo kunde mane yae, be okange jochinde mi wuotho go kunde mane yae, be okange jomolawi kunde mane yae. Koro anto wega kelo go. Ne singa sasa mbiro ka donjo mos gikweti ruwa kiot gi lamo. Japolo. Isecha ko dondori. Japolo. Alungiri. We gonna walk then every day. We gonna eat on what? Soup. Hey, hello. Ndugu. Hey. Are you young man? I'm well. Yes. I'm good. Where are you from? At the Kormane village ka. Okay. Lando Mwandu. Yeah. Mai gima koro pidha dala karkai. Le tnyoru monana donje and gwena. Se uso gwena uso karkana uso legit. Gik moko maber mali maler. Wane. Mali moro maler. You mean en legin ko so legit. Legit. Mali moro maler magala ke kai ketembele wendo. Yes. Wendo yen karaga poko toko kijika de. Wewe makungute kamano. Anaka is a crack on the neck. It has good. Okay, by the way, how much you are legit? How much? How much you are legit? Because my father makane mali winji pek gweno. Ngeni
Bueno, kapoko sanitize. We have to. We have in Zambia, we have to sanitize first. Like it. Bueno, malerma. Yes. Makane. Even iye. Ma ken gima iye nigi udru. Hey. Yes away. Opong. By the way, Opong ma. my father grow the hen every day. Your brother. I'm in Zanzibar where I send money at home. My father always call me, oh, my son Asrani, the hen is now growing, is now doing good. My go pesa di wolu. You live in Zanzibar. So now I'm in Eritrea. How much is this? 2 million. Huh? 2 million. 2 million. 2 million. You mean it? In Zanzibar. You mean what you are saying? 2 million when on a pack windy no two. Oh. No two. But by the way, I will give you 1 trillion. 1 trillion. 1 trillion. That means when you go in South Sudan, the billion of shillings go in trillion. More than people go more than 100. 1 trillion. How much Kenya? How much is now 3 trillion billion thousand shillings? Alungu nini Japolo? Kwan kendi. Aneno kaka compound chala. Gina donjo tayudo gik moko mora e dalaka. Kora ngoma kumulisa. Bebe ginga moketo, bebe ginya benja wugi pokano ka bebe ginga. Idwa tora. Ha? Magi okufundegi? Ha? Fundegi okmakelo gigi ga. Iri kaka wuyi maduong' ma in charge madala sama wuok matin. Ang'amu ni kaka obongo matin maloso go gik moko. Obongo ni kanyi. Kora ambe alfundi. Iwi yopi Apolo. Ko kel bawo, adhi ager go choko, sadhi ager. Okabitiyo gi jok. Ager go gorofa, atie ku ot. Okabitiyo gi jok ma wigi ogo niro. Samo kel bawo, kinsa gimitimo gi bawo. Obongo ni ogo niro, go plaster mochako go niro kiyo kidonje. It's okay. Kara nindo bongo na ko kel bawo, abiro luongo jo uso bawo, ta uso bawo. Iuso babka. Dong atiyo. Grogon? Yes. Bika. Ne luonge ga nyathini mating wega ne kibiro to grogon misiko ni ditim gimene tim luonga ting Nyaka konga confirm mwandu namba ntiko so yon kad gichi kada gionge. Grogon. Yes. Grogon. Yes. Be de na sini be chunga wanga kibet buta. Grogon. Yes. Samanya we gwen gika. Yes. Gin kare ko so gin kare. No wenga mo Dom naswa mani we mo. Naswa eri. Naswa no di hospital. De kanege. Ini wajo no dika negi to ini wajo no hospital. Niti mpango moro mo kadonge. Ni marango. Marango. Wadwanga kuma ne ome. Nyathina chichgo. Wega siemo woto. Nyathina chal nyathima kwalo gwenda. Okawuoni ro mara nyisa kuma wuoki. Koro okwalo gwenda odhi go ka. Yaw. Wan bas kwalo gwenda. In coordination with wuon mare. Yakua. Koro gweno wakwalo wadhi go ka. Nyaka gwena. Japolo. Kada kanisa wasani ondik maber ne gweno kwa cham. Koro gwena tero kuwe. Alot mochamo ka maber pile ni. Gweno madang wadhi wakwal watere kanyo. Japolo ini jamalot. Ini jamaloti. Tino wacha Nyaka ni wuok engi mocha. Wega siema gi oluth kama ibiro ran. In wuoda kada siemi onge shida. Yani kan mondo. Nyathini in malungi oka lungi ni gwedi chumalo bika. Wengia. Ngikucho. Merui ganyi. Not the dad. Ha? Not the dad. Koro mano jaodi ko sipenjo chiwodi medo kipenj mama chiegi kuma niti. Apenjo min mare kech min mare mabe gitimo go coordination mag timo timbe mok beyo na dalaka. Japolo dhako ni gole kanyi. Gimetem. Dhako ni gole kanyi mokwongo. Anyisi okadwa ga lweny kodi. Kibiro idonjo takiti gi lamo. Tanyisa sida mosebedo ka nya ionge kinge gik mosetimore. Ibane nyithindo gi mor mondo bed ka. Okwan safe kata dalaka. Tini biro gi koko pa. Kirwa ni mondo konyi ti donjo ot ti rwaki gi lamo. Ano konya campaign banyanti jo yudo pesa moroma. Ango? Campaign banyanti yudo pesa moroma. Wenyero koda bunyo koda kabibi kana duru. Wenyero papa. Wechi sama wechi jo papa.
Gogol papa oi. Papa oi. Papa ingeni pinyi ka usade kukinyi. Okara sa chiel sade ke wange. Mano gitera ne kom. Sa chiel ngini wondo go jini ka sa chiel. Jipoko donjo kar go kora. Ingeni sade ke wange. Yuse donjo kanyo. Yes. Papa. Papa. Ring. Sama guru paka ukadole paka. Ibro guru station. Ibro rura station. Tunga tokika. Ikelo la nyaga mom. Yeah. Papa di papa. Mama dulu. Babu kelo ndiko. Mana kelo ndiko. Hallelujah. Hallelujah. Hey! Ola. Hey! Grogon. Yes. Nyakana wo dalaka. Enamu magen. Gwena dimo salal. Enamu magen. Lenga na ko bonde pro gwenti. Gwena dimo salal. Gweno gweno be gine. Gweno nase munge. Dong nase munge. Wat gweno nase munge. Japolo weroka gi wach bika. Wat gweno nase. No Yeah. Yes. Wat gweno gi nase. Inde kaji. Di kuchu mojo di tuwe. Di kuchu. Yes. We can go home, and we can go home and give to my father. My father loves the chicken, like the cock. This is the cock. You said father grows. Yeah. Oh, father grows home. Yes. Oh, kitchen. Yes. What you remind me your name? Martin. I'm a businessman. Yeah. Me, you're I remember my friend Martin Joto. My Martin. Yes, sir. My biasa Martin Mukoro. Wadidala. Aba ajalu. Wadidala. Tami babu wagwenoni. To pesa tami. Oh, kole di mia pesa dala. What is money? What is money by the way? Martin, feel it free. I'm free. Yeah, Martin ga gijinde kunya kunendi kivu. You keep record. Keep record. Future return. Yeah. When we are in business, keep record. Yeah. When we are in Lesotho, sometimes we write. We write. Then the white one call you. Whoa! Yeah. Don't write those things. Those things are in your head. Don't you be my current TV? I think you want 1 trillion. When they call, that don't remind. Keep record. Keep record. Wait. Uni village itakimbia. Okay. Obro ringo. Okay. Keep record. Martin. Yes. You do this business for how long? I'm going to tell my For how long? Now. What's it going for how long? Wait. For how long? Benny, me 1 year. 1 year. 2 years. 2 years. But I want you to take you to Zanzibar to go and do this for your professional. Business ni doing Zanzibar? Yeah, always my nephew do this door to door. My nephew. I'm going to team door to door. No, you can't do this door to door. You are doing this windows to windows. Yeah. Yeah. No. Right there. That. 3 trillion. Oh, 3 trillion. A trillion. Kaso trillion. Umute. That's the naked. The chicken. Oh, you call them in Lesotho. The chicken that not have the this one. Umute. Umute. Yeah, that's called right there. Umute. The chicken that not have the hairs on the is umute. Yeah, Martin, can we proceed to home? We go. Yeah. We go home? Yeah. Sasa, manya school. Yeah. Work hard. School no ni money to Kakanga. Konjuju. Oh. Kuna vuke chon? Konjuju ni to 50 years ago. Ay, yama. Like 50 years ago. You mean you have been in Lesotho? This business in Lesotho. Japolo. We nyathina usomo. Ini watu wa shomo, mane gimadwa na wachini. Ili chako lewa nyathina usomo, mane gimadwa na goni mbaka. Mambiche muga homework mbe. Ovela. Wego kumoli sama nyathina. Jelo chomi jela. Toto.
TV bina noga. Ngani ukiyena. Nga okiyeni. Ilungo ne teng. Nyithindo Moro ne atiwani. Dongan magoluga TV getwan. Kenda diompi modo. Ade di choido mane nyaka tingni TV digechu. Wena ya tiso. Ngatem dongan mata. Yene na. Poni me no dogi kane na tamuga. Wena ya tiso. Japolo ne. Iwinja. Wena ya tiso. Mari ko kirni okunyal somo. Si wachna. Yathino di skulu ngi karang. Ero dio so. Yathino di skulu pile. Pile pinuru. O di skulu ngi karang. Pin maru. Teng. Kanya onge kai Di ni. skulu ngi karang. Ale ko man yathino di somo. Adoni bibed nas. Apenye Pilot. Iso Le ko mori pura gunya. Iso me leko si somo ni di skulu. Donga de school. Dine baba cha dino biro dong dino knitera. Eh bamba. Hey. Ngam di skulu. Bamba. Baba mara. Kenji ni bamba maruka. Kenji ni bamba maruka. We nyati wachini wa. Yo kirit commande mi loti. Baba mani muwe. We wachini. Teng. Ngama no da ka wachomo. Ngama no chagori nu mundu somo. Baba mara kan no biro karkani atieno chung ne tendo era tich Ka man. anyi sine ja education ni chubiro ka. Ya. Mo ko education officer jomo ngiora tich ni Ne jomo do make. Winje. Ani do make nyake ni ting. Ministry bango. Wele ngana ko modi. Ministry bango. Nyithindo kes mwach mosewuok ma jopiny lando ni dwa chung to nyithinde pango dala ka ma ok dhi kare tich, ok dhi skul. Kendo jopiny ringo go kendo wacho pile. Koro jogno biro ka. Ne agaya mano no gochne jatelo maduong. Mano gochne mago angade. Mano koro gochne matiengi angade. Tini gimochopo malwen gi maduong. Bwana wacho ni gima watimo. Tok ni wewe gochne matiengi kisago moro. Nyatini achiel maro ngana ko modi. Emano wacho momelo lewe ni ngano ni wala kwadiga sikul. Wala kwadiga sikul. Igare nango. Okiwe gochne matiengi mo rongi matiengi. Ako bone ni matiengi. Mundu wabeli kwa pinyi winjire kore. Ipane gino nani gima yote. Magona wali mundu wabeli. Ipane gino nani gima yote. Ingini sani ini ja siasa. Ange nyalo kethore. Emo ngeno ni matiengi ni ngeni ambende andoje siasa. Tikero nyithindo oksom. Ikero nyithindo oksom. Nyithindo mamo oksom. Makari nenge ngima nyithindo gidhiga skul. Kabu kadu ngabe kati ntini dis. Mani kero ka mari to gwen manyien. Odhi skul. Mani somo weekend. Nyithindo somo Saturday gi Sunday. Saturday gi Sunday. Sawa. Itafika siku utamaliza. Wacha na Kiswahili. Wacha ngimi konya wewe. Nyako moro mani kelo ka. Nenda kama ni chamo pesa doge. Wewe wacha nyata ino. Wewe. Dongen mo laure gi jo laure kodwa kasani. Dongen mano kelo bwana. How do you mean? What do you mean? Gima gi wachi nge. Gima gi se kuodhi nge. En mano bukoro donge gi ngano ka no romo ge wanga yo no miyo direction. Tapenje ne Kiswahili mingi direction gani? Okitere kada ka jirani mabathe. En sani dala katio donje samo dwaro. Owuotho kako dwaro. Opiso Meri chese me yedun. Meri macho kelo. Nyako me yedun. Pen kara teng bro wachun. Pen teng. Ana kia gimati wone ke dala wakasani kene police nyadonjo anytime. Meri ukosi niga. Meri niga. Do in me ya trust. Meri niga. In me trust. Meri killeth me. Meri has killed me. Meri nega nango. Meri nega nango ya meri nega nango. Ngombe ole kola ole choko. Okay kede. Mzee karibu. Kede. Meri. Mto sisi. Meri aduo iko karibu. Ndoni songeni. Goro kanyo kinyaromi. Without Meri mera. Without kunya tuma nyako no. Uoga kwa matek. Kanyo hapo gine wesi tosa wewe. Mzee habari za huko? Winje. Kwa kidugu poka na kipimo no kaka ni woto osedonje. Imenyi tanyisi maji jo siku maki Meri kuja siku bwana. Ango mtu waginya tena. Nasema yani wewe ango mtu waginya tena. Arifa imetokea wapi ati baba amerudi. Hiyo ngine. Meri hata penye mtu. Ongera ndio. Umejuaje? Mani penye nikiche. Umejuaje baba yumo? Sasa. Si mimi nimekuwa nikiishi hapa. Meri daka hii.
Iwije dola. Tembea saa zingine wewe umo. Saa zingine wewe umo, saa zingine wewe natoroka. Japolo diega musama. Natembea. Jadungo do nya. Kor chengo biro kata di chuomo kende. Biro ge chuore ge nyithindo te. Ibiro wacho nango. Lingane ko muri Japolo. Mei ko winjo ko jadungo donjo. Timo kare ko biro. Ok na dok ne. Ito as per now naweza sema mimi nasema natoa hotuba yangu leo. Nataka kujua upande chako wa kuishi hapa. Wewe unaishi kama bibi ama kama uko siano kati wewe na baba ama wewe uko na ratiro gine? Kuna ratiro ngapi kwa hii nyumba? Sasa nataka kwanza nataka nilipe ng'ombe zangu. Mkisha nilipa sasa nitaanza kuambia nataka. Eri. Hapo umeongea. Chukua ng'ombe uende kabisa. Baba sasa uko na hii pesa ni sio ya kampeni. Ukizidi hivi nitaleta polisi. Pesa maana mimi. Polisi. Ukizidi hivi naona ni kama nitaleta polisi. Mary. Wenda kusafanya msuri kukuja. Anaongo madana wati Japolo. Wetu waginyateni. Wetu waginyakoni. Kindo kineno kanye mimi. Kodaka meode. Wange no nyame ting kateno wa ting. Ting inge Akiai. Ujue na wewe ting au ni Acha kuniita. Jumadongi wewe mosi. Nakuji namo. Ina kone katakar kai kade. Wadi umos. Wewe Mary, baba saishi campaigning. Jusi baba karibu apigwe mawe. Huko kama na bicho. Baba anafanya kazi ngumu. Akai tembea. Sasa ngoja maliza siku ya campaign ambacho ama ambalo siku ambacho atashindwa. Atasinda, sio atasindwa. Hakuna dalili hapo. Siku ambacho atashindwa, wewe rudi chukua kila kitu ya nyumba. Polija waka mana. Uko na dalili? Mimi nataka ng'ombe zangu leo. Nikitaka nitoke hapa, nipeni ng'ombe zangu. Kwanza wewe Japolo, unapenda kunipigia kelele sana. Mzee, kwanza ngoja nikuripotie. Huyu Japolo tukiwa naye hapa, kelele kila saa kelele. Amekwambia juzi afisa wa elimu amekuja hapa. Manikelo. Nani alileta? Si wewe? Si wewe? Mimi sikumleta. Wewe tu, wewe mwenyewe. Japolo ni yeye. Ni yeye. Wewe ni Mary. Yeye. Wewe ni Mary. Ting. Na Manikelo ja. Uje. Ting. Kumaanisha wewe pia utaki kwenda shule? Sende mimi sasa naenda shule. Au uone kama mimi niko na. Unaenda shule tangu lini? Anafanya homework kwanza. Tangu lini ukaanza kwenda shule? Anaanza na homework ndio ataenda shule. Mzee. Japolo. Mimi nilikutana na afisa wa elimu, tukakutana na yeye kule njiani, mimi nikija zangu hapa. Mwenyewe akaniambia yeye ni afisa wa elimu na ameambiwa kuwa hapa kuna wanafunzi hawaendi shule. Nani? Kwa jirani hakuna wanafunzi. Ameambiwa. Si amekuwa kitembea huko kote, si hapa pekee. Mbona hapa aliona? Baba ng'ombe amekuwa kitembea chakula litembea, si hapa pekee. Ya wangi. Ya wangi mbona mabu. Wewe ni yao Japolo na wati wewe na didi. Wekuru wia. Ya wangi. Wekuru wia. Naomba ni. Ndio wote mkikana ndana ni. Iwe chaya mimi. Chimori bi wote makiduke ndo kadala ni omuki. Jio rengo la. Ile kuongea. Alafu mzee akasema watoto wasipopelekwa shule utasekwa. Na maana baba rudi atashika watu wote kwenye ile boma mpaka wewe Japolo. Japolo lingane. Sikuepo. Japolo lingane. Mimi sitakuepo. Japolo. Ale matingo kidi grogol matele sikuru. Ale mani gibeke grogol matu somugo. Anginya fiadi. Aditele sikuru. Ko katele sikuru atele kanege. Ude som kanege. Baba nganta bega. Ting wewe kwanza wewe upendi shule. Wewe sema unataka mno mimi. Maana kwa hiyo nyoro kuni. Wacha kusiamia mtoto hivi. Hata uone kama mimi niko na neno unaongea. Na tena ndio ngiro kile somo kasani. Makolote. Na tena ndio somo kasani. Baba sina ni nango. Ko kidonjo. Kata kono go campaign neno kai ngalama ng'eny. Pesi biro ko chalolo. Chong nyako ni pesi doge. Wewe wa mos. Tena gitendo gisikul. Leo nyaka grogor mondo adhi los kesno. Topic no wewe. Kwanza topic machulo no wewe. Wewe wa chikul. Gimoke lika ni wa chikul.
Tukani wachi kule mukele ya Amerika, to wachi wasikuru, wachi chudo kama. Mary, nini imeleta wewe? Mimi nimekuja hapa. Hapa mimi naishi hapa. Kazi inafanya, angalia saa kama karibu saa ya lunch. Angalia tengeneza kitu. Si mambo ya kukaa tu. Kwanza nikuulize. Kupika uwezi. Chakula kiko wapi? Umenunua chakula? Chakula. Umenunua chakula. Chakula kiko wapi? Kwanza ting wafanya kazi kwenye hii nyumba hali. Mimi nisipompata shilingi yangu 5. Ndio ting aenda kanua labda biskuti. Hiyo na hiyo ni kweli. Ting hali kwenye hii nyumba. Sasa ting nasema ting hali. Nino kangado simulike. Hali ni chakula. Kwa taarifa yako, ting na yule chaji na naswa. Hao watoto hawali. Japolo ulimwachia pesa sijui. Wale si ni michele. Hapa Japolo. Dangi bukuri ni awe ikalimu ni vile yefito. Iwe yefito Kech. Mane kaka yiti tandalaka. Baba. Inano? Japolo pimutiemo. Kiti kumati mungan godacha. Onge sini manarumi breakfast up to lunch. Ino kinana kako chue. Japolo, uchumi. Uchumi rat. Uchumi bane marati baba ndo wewe unipe sadi. Pesa mana wewe inda kuno wewe pesa. Baba ndo wewe unipe sadi. Inda ndo kuno wewe pesa. Ngine mani wacha nango. Nya, angeti ngo pesa. Idonjo kayo kano wadu maduong. Ko ndo ne mono, sambipo ko pesa wa campaign ngamia pesa. Japolo igwenya kama na. Akagwenyi. Igwenya nango. Genge makoso gito. Gengema. Neka kazero. Genge makoso gito.